Nim ntxuag nais poob rau pem saum los? Lub chaw nyuag poob. Poob puas sau lus. Nws dlai cov koj mob tid nws rov poog. Dlai cov koj mob tid. Koj muaj tau xyoob ko haj poob los pem lawm, tsis muaj tau xyoob yuav poob los nws yog huv luaj. Poob sab tawm na. Yog tawm yuav rov qab mus pem mus na, yog tawm rau pem lawm. Tawm tsis los pem no tes yuav mus nqus hlua rau saum no, yuav muab nws nqus tawm saum no. Pleg mam coj mej mus saib tus nyuj na. Sawv daws rov qab mus pem tus nyuj na. Rov qab los txog pem tus nyuj. Poob tid lawm. Poob tim lub pob zeb tid lawm. Yuav txiv yau ho xwb. Cov Hmoob nyiam no yeej paub paub xyuas li os. Sawv daws tuaj ob peb leeg, tus nyuj nyob no na. Tseem caij kuas zoo tsis taug lawm. Tsis tau lawm pw ko tsis zoo no lawm. Xav mus tsis xav tsis sawv li. Yog yuav mus ces rov qab mus pem no lawm, txuj kev pem no lawm, ncia no mus yuav mus ncia rau pem lub qab zib pem no li mus ncia so lawm, mus so li mus so tawm so teb lawm. Mus so, mus so, kwv muag kwv muag no so lawm xwb. Leej twg los ib leeg lub xov tooj coj los thaij xwb. Hmoov tsis zoo kawg li na. Yog ntsia tus nyuj lab tuag no ces ntshe peb yuav muab coj tso nram no. No peb mam nqus sau na. Tseem caij no ces peb yuav nqus pem no na. Kuv cas tso cas nyob zaug nyob ua cas li xwb. Ntsib npag. Tej zaum ntshe yawm npag tuaj ua npau suav zoo. Ua los ntawm no ntshe yog puab yuav puas los pib lub. Tsuav tuag tes muag puab yog peb yig xwb. Sau lawm. Tsis nra thwm khu lub chaw yuav nqus tus nyuj mus sau lawm. Nyob saum lawm saib tag tag li hab na. Mus los saud. Kuv no, nqus no los saud muaj qhov 20 mev na. Tus thwm saud yog tus tswv ntag na.